Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian pasal yang ketujuh pada hukukul aqarib, yakni keluarga, kewajiban kita kepada keluarga. Nah, siapa contoh keluarga? Contoh aqarib, contoh keluarga seperti saudara. Nah, jadi kita biisi dasanak, biisi saudara, itu namanya aqarib. Baik itu saudaranya seabah semama. Seabah semama itu jer urang bahari lasong sama, halu sama. Itu ngarannya saabah sama mama. Mama tuh dianggap orang langsung, abah itu dianggap orang halu. Halu tuh tetumbuk langsung. Nggih, kadusa gini digambar lah. Punya saabah sama mama tuh halu sama langsung sama. Nah, atau saabah saja, dasanak saabah. Nah, berarti kalau dasanak saabah sama halu bida langsung saabah gitu. Atau semama saja, berarti halu bida langsung sama. Nah, jadi nah itu ngarannya saudara saabah, saudara saabah samama, akhun syakik ngarannya. Kemudian akhun lil ab, akhun lil saudara itu termasuk aqarib, keluarga. Sama ada keluarga itu ahlul warasah, atau keluarga itu disebut jawil arham. Jawil arham itu orang yang kada dapat warisan. Pinta. Kalau saudara saabah sama mama dapat warisan. Jadi saudara bisa mewaris dengan beberapa syarat. Kemudian saudara saabah pun dapat waris. Nah, kalau saudara sama mama akhun lil itu kada dapat waris. Jawil arham. Nah, jawil arham ngarannya lah saudara sama mama dapat leh 1/6. Sama ini ada keluarga itu bagi dua dulu. Ada keluarga itu disebut namanya ahlul warasah, ahli waris. Yang kedua ada keluarga itu namanya jawil arham. Jawil arham itu inya kada dapat waris, cuma inya ada tali darah keluarga. Nah, sama itu adalah. Apalagi contohnya di sini, atau seperti paman. Paman itu berarti dasanak abah atau dasanak mama. Paman itu termasuk bibi lah. Atau seperti paman-paman dari saudara abah atau saudara mama. Nah, ya, saudara abah atau saudara mama, atau saudara kaki, berarti kai, desana kai jongannya, atau nini dan lainnya dari anak-anak mereka pula. Nah, termasuk anak saudara, berarti anak saudara anak kemanakan, ya kan? Kalau anak paman berarti sepupu. Nah, jadi sepupu itu termasuk keluarga pintangan jawil arham. Jawil arham. Jadi sepupu sekali kah? Sepupu 2 kali kah? Sepupu, kemudian anak kemanakan. Ini termasuk keluarga, termasuk korabat. Nah, ini ada mereka itu hak. Ulun lihat di dalam kitab mengapa keluarga itu bahasa Arabnya karabat.
Karabat, karib itu kan artinya dekat. Karabat itu berarti orang dekat. Sekalipun rumah jauh. Nggih. Saikong di Samarinda di sana, saikong di Kota Baru di sana, saikong di Hulu Sungai, saikong di Kalteng situ. Adinta sekalipun jauh cuma ngaran desana, ngaran mamarina itu keluarga. Nah, di dalam kitab biar al-qarabah sumiyat bidzalika li'annaha da'iyatut tarahum bainal aqriba. Karabat itu disebut keluarga itu disebut karabat karena bahwasanya keluarga itu da'iyatut tarahum, artinya mendorong, membawa kepada saling berkasih sayang, saling tolong menolong, ya kah? Saling ziarah menziarahi, saling membantu. Itu tarahum namanya. Bainal aqriba, di antara keluarga tadi. Nah, dinta. Oleh karena itu di dalam Al-Qur'an Allah berfirman, ujar Allah Ta'ala, sanashuddu adudaka bi akhika. Syadda yashuddu, sanashuddu, selagi kami kuatkan, adudaka, akan adut engkau. Adut ini yang ini nah, anu antara siku ni kakatiak, bahasa Arabnya adut. Inggih. Tangan itu ada 4 bahasa Arabnya. 1, 2, 3, 4. Asabi itu jari. Kalau ini namanya rahatun, asabi, rahah. Munya dikumpulkan namanya kafun, telapak tangan. Munya mulai buku tangan nih sampai ke siku, ya kah? Ini namanya sa'idun lah. Ini ngarannya Said. Nah, gitu. Said itu orang nama nolong. Jadi beruntung. Nah, kalau dikumpulkan jari, nah telapak tangan sama apa ngarannya ini? Pegelangan tangan le. Ini namanya zira. Zira itu hasta. Nah, kalau ini namanya adut. Adut namanya. Adut tuh kenapa kita pulang? Apa ngarannya ini nih? Lengan. Utut. Lengan, utut. Nah, terserah aja tak. Nah, jadi ujar Tuhan berucap lawan Nabi Musa, sanashuddu adudaka bi akhika, selagi kami menguatkan akan lengan engkau, utut engkau, adut engkau, bi akhika, dengan saudara engkau, yakni Nabi Harun alaihi salam. Nah, jadi kita ini mun kawa beda sanak kayak Musa lawan Harun. Jangan kayak Qabil lawan Habil. Qabil membunuh desanak, Qabil hiri dengki lawan desanak. Nah, ditata. Nah, kada bagus nih tata. Jadi nang bagus itu beda sanak itu contoh kayak Musa lawan Nabi Harun. Sanashuddu adudaka bi akhika. Nah, dinta. Jadi beda sanak ta. Ini contoh nih lah. Contoh pratagonis dengan antagonis. Contoh akhlak mahmudah, akhlak yang baik dengan contoh akhlak yang kada baik. Itu seberataan menjadi cermin kita, takhliyah dengan tahliyah. Kita baca sejarah, ada kisah Qabil dengan Habil. Qabil kakak, Habil adik. Ternyata Qabil membunuh Habil gara-gara bebinian. Karena Nabi Adam mengawinkan anaknya si Qabil itu
kepada Habil. Des anaknya Habil bebinian kawin kok Kabil besilang kah kada boleh mengawini des anak nang tapa imbai lahir kamber pengantin nih dua laki bini. Nah jadi kawinnya besilang. Rupanya des anak si Qabil ini bungas, des anak Habil ini tak kurang bungas, gitu tak? Ya kan? Tak kurang bungas. Kawin besilang syariat Nabi Adam nih, karena kan ada pilihan lagi. Syariat Nabi Adam boleh kawin beda sanak. Syariat Nabi Adam boleh kawin berdua beading, cuma berdua beadingnya besilang, ya kah? Kadang nang tapa imbai lahir dikawini kadang. Cuma Kabil kada hakun, maka terjadilah Kabil membunuh Habil. Nah kada bagus sama itu beda sanak. Jadi munya ada beda sanak kada berawaan, beda sanak bakal lahi, apalagi gara-gara warisan. Ulun ni pian terdapat pang makhluk nang kaya ini nah. Gitu tak. Anu jar anu keluarga ikam desa anak ikam pengantinan gajar abis awal nih. Berarti hari raya nih bilang nih. Jar. Anu jar. Deda lagi jar saruan undangannya jar. Cuma punya ada undangannya aku kan datang juga jar. Bakal lahi udah wedding. Aku aja sampai sini wam sangkal aja masih jar. Napa aja berjual tanah anu jar kedua habar jar. Tanah warisannya. Nah, ada nang kayak itu tak? Orang duit kada bakula tuh ya ini nih. Jadi ada di antara orang nang beda sanak itu memagat tali silaturahmi. Padahal dipikir-pikirlah munya desanak bakal lahin lawan desanak nang sakit hati siapa nah? Kuitan nang sakit hati. Ujar kuitan nena bakal lahi berdua beading hendak betampar hendak nang macam-macam sakit hati jasidian ngaran pisang tuh satundunan tuh ampunku jasidian ngaran pisang tuh nah satundunan tuh ampunku ada nang buruk kah ada buruk kah ampunku anakku jasidian inta. Jadi jangan bakal lahi. Jadi oleh karena itu cocok nggih munya kita ada kada nyaman lawan dasana nang kada nyaman itu kada usah di apa ngarannya ditafsirakan ditimbulkan kada usah di anu biasa aja kurang lebih aja tasamuh aja dimaapakan aja. Nah ditata pandang abah lawan mama aja sama itu. Jadi sekali lagi beda sanak jangan kayak Qabil lawan Habil. Munya kawa beda sanak kayak Nabi Musa lawan Nabi Harun. Bahkan di kitab itu kan Nabi Harun di tafsir itu Nabi Musa berdoa ya Allah ya Rabbi. Ini satu riwayat nih lah. Ya Allah ya Rabbi, ulun dilantik jadi nabi jadi rasul. Dakwah ke Mesir menyuruh Fir'aun lawan kaumnya beriman. Berat ini nih. Apalagi lidah ulun kada pasih. Tamakan tata suap berapi kalau lagi kekanakan. Nah dinta anu tolong lantikakan nabi, tolong lantikakan Harun itu jadi nabi juga. Lalu doa Nabi Musa dikabulkan Tuhan. Nah jadi ada riwayat nang sama ini berarti menunjukkan mengumpati riwayat ini Nabi Harun jadi nabi, Nabi Harun jadi rasul berkat doa siapa? Doa Nabi Musa. Berkat doa Nabi Musa. Nah ini bagus ngarannya beda sanak. Ulun diisi pesantren. Lalu dia sanak ulun suruh maajar ngintu juain nang bagus. Itu orang disuruh di sanak seorang kada lah. Kan kada kayak gitu. Nah, jadi memang sama itu. Jadi hidup ini mun kawa kayak Musa lawan Harun. Itu contoh tahliyah. Contoh pratagonis, contoh akhlak mahmudah. Jangan mencontoh Kabil membunuh
Habil itu antagonis, itu akhlak mazmumah, itu tahliyah, dijauhi, jangan digawi, jangan dituruti. Nah, jadi kita ini ada besi cermin, ada besi cermin. Nah, inilah pentingnya badasana keluarga. Nang nyata dulu lah nih merasa kita badasana nih lah. Satu, ketika pengantinan desanak tuh pengantinan teh. Yang kedua, ketika kematian, ketika begaringan. Ini desanak nih, keluarga nih begaringan, kematian, pengantinan, ya kah? Tulak umrah, tulak haji aja nang anjur siapa nah? Bisa desanak tak? Nah, jadi desanak ini kan gegempangan nang nyata dulu, apalagi anak bebinian, munya anak bebinian, munya abah kadada lagi, kai kadada lagi, kadada wali mujbir, kadada wali akrab, apa wali abaat, siapa mengawinakan wali saudara, wali saudara mengawinakan, kan kada gegempangan, cobaan bahwal bedesanak. Enggak ada cocok sama sekali. Nah, sama itu di dalam kitab dinta. Hubungan kekeluargaan sangat penting, seperti hubungan dengan orang tua. Karena mereka keluarga orang tua. Desanak itu kan anak siapa? Anak abah, anak mama. Nggih. Jadi kita ini bakal keluarga lawan desanak, tarayatnya di abah lawan di mama. Ngarannya gini, akhun lil ab, akhun lil akhun syakik. Jadi tarayatnya di abah di mama. Nah, anu sama abah sama mama. Kalau kita belajar kitab tuh namanya hawashi, namanya hasyiyah. Hawashi, tepi. Jadi ada usul tuh ke atas, abah, mama, kai, nini, itu namanya usul tuh ke atas. Furu tuh ke bawah. Furu itu anak laki-laki, anak bini-bini, cucu laki-laki, cucu bini-bini, itu namanya furu tuh keluarga juga. Itu keluarga mutasil ngarannya. Jadi ada usul, ada furu, ada hawashi. Hawashi itu orang yang di tepi. Siapa hawashi? Ya nang bubuhan paman. Paman itu kan biasa anak abah, kan di tepi tuh. Atau anak abah. Anak abah kan saudara, hawashi juga ngarannya. Jadi keluarga pintangan kanan kiri. Jadi ada keluarga naik ke atas, ada keluarga turun ke bawah, ada keluarga kanan kiri. Di tepi ngarannya, desana sama itu. Dan ada hubungan antara abah mama itu dengan saudara tadi. Ada banget hubungannya. Apalagi di dalam Al-Qur'an. Di dalam Al-Qur'an tuh rancak kita dengar saben Jumat. Nah, apa di khutbah Jumat itu, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'izil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tazakkarun. Ya kan? Ujar tukang hatib, innallaha ya'muru as-salas wa yanha as-salas. Allah menyuruh 3, Allah melarang sesuatu nang 3. Saben Jumat didengarnya nang innallaha ya'mur as-salas wa yanha as-salas. Apa nang 3 itu? Ya nang tadi bil adli wal ihsan lawan wa itaizil qurba. Apa larangan nang 3? Fahsya, munkar lawan baghi. Baghiyun itu artinya zalim. Itu nang dilarang nang 3. Saben Jumat didengar. Nang kita sahid ada wa itaizil zil qurba.
hen saben Jumat didengar. Jadi munya ada orang bakal lahi bade sanak, bakal lahi lawan mamarina, anak kamanakan, kakak lawan adik. Itu berarti orang tuh ada paham khutbah Jumat, udah paham. Atau bisa juga dasar kada mendengar juga rancak khutbah Jumat. Orang kamat hanya turun. Nah jadi oleh karena itu diperhatikan benar, Nah coba kita lihat lagi sambungannya. Jadi penting banget nilai hubungan keluarga, sangat penting seperti hubungan dengan orang tua, karena mereka keluarga orang tua. Desanak abah, desanak mama, paman ngarannya. Anak abah, anak mama, desanak ngarannya. Oleh karena itu Allah dan Rasulnya menyertakan antara birrul walidain, bakti dengan kuitan, betatainya, besertaannya dengan silaturahim dengan keluarga. Apa arti silaturahim? Ulun terdapat di dalam kitab Takrib Silaturahim. Silah itu artinya menyambung, rahim itu artinya keluarga, munya diartii rahimun rahimani arham, jawil arham artinya menyambung keluarga atau menyambung kasih sayang, silaturahim. Apa arti silaturahim? Hiya muwalatuhum wa mahabbatuhum aktsar min gairihim. Artinya menolongi keluarga lah, mencintai keluarga toh, membantu keluarga toh. Entah itu pengantinan, entah itu kematian, entah itu begeringan, entah itu mengapa aja, itu aksar min gairihim, lebih banyak daripada orang lain. Itu tak. Jangan sampai orang halat, ya kan? Jangan sampai orang halat kita bantu, sedangkan orang parah, orang dekat keluarga kada dibantu. Itu ngarannya tak paling handut. Gitu. Ngapakah arti handut tuh lah? Ulun ibu takon juga orang tua, handut tuh apa? Tak paling handut. Oh sekalinya handut tuh penyumpal luka, penyungkal luka. Tahu juga kan luka ulang? Itu tak. Tutup luka. Nah itu ngarannya tak paling handut. Mau nyata paling handut kada mau kana iwak bujur juga itu tuh luput, itu tuh luput bujur itu tuh. Jadi aksar min gairihim, dan orang pun kada bahiri, orang tidak bahiri. Ulun di rumah umanya menggangan, nggih gangan karuh umpama atau gangan bening. Lalu si gangan ini dianjur ke rumah desana, dianjur ke rumah kuitan, dianjur ke rumah mintuha, dianjur ke rumah keluarga. Taliwati kita jiran satu, jiran dua, jiran tiga liwatin itu. Oi kemana matar gangan? Kak desanak. Orang kada bahiri orang. Nya kan desanak orang. Itu kada bahiri jiran dia betatai rumah. Itu nang luput tuh sama ini, ya kan? Dinta kemana maatar gangan tuh kakawan, dinta taliwati dia sanak. itu kada cucuk sama sekali itu. Nah, itu. Silahkan baik lawan orang, silahkan baik lawan orang, cuma jangan kada ingat lawan keluarga. Seharusnya keluarga itu aksar, lebih baik kita, lebih silaturahmi kita, lebih membantu kita, lebih sayang kita. Dinta pandang abah, pandang mama tuh dia sanak tak? Dia sanak sama ita. Dinta. Nah kita hadir di sini nah, mudahan beda sanak rakat. Dinta. Jadi jar orang bahari manui arwah abah, jiji jar manui abah nah. Tuh anak pian tuh rakat-rakat seberitaan kami beda sanak nih, rakat-rakat dimakani haliling aja
gitu tuh. Tadi makani haliling aja. Dia tahu juga tentang haliling ale. Itu dimakani haliling aja. Nah kayak itik, nah belajar itik tuh rakat coba biar itik tuh rakat benernya. Lakinya saikum, bininya 1000. Udah bakal ahinya. Saikum ya lakinya kahulu itik laki, kahulu 1000. Gitu. Rakat gitu. Makan haliling aja. Jadi penting juga beda sanak torakat. Itu tuh Nabi Muhammad ya kah, ada namanya Bani Hashim, ada namanya Bani apa? Bani Muthalib. Hashim dengan Muthalib tuh kakak ading. Hashim tuh lawan Muthalib tuh beda sanak. Oleh karena itu Imam Syafi'i arti ahlul bait, keluarganya Nabi Muhammad, makam zakat. Siapa ahlul bait? Hum Banu Hashim wa Banu Muthalib. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Qilab. Nah, di situ ada namanya Abdul Manaf. Abdul Manaf ini punya anak namanya Hashim. Punya anak namanya Hashim. Hashim ini ada bisi ading, ada bisi dasanak namanya Al-Muthalib. Keturunan Hashim namanya Bani Hashim. Keturunan Muthalib namanya Bani Muthalib. Nah, jadi Bani Hashim dengan Bani Muthalib. Mengapa ini luar biasa? Hashim ini datu Nabi Muhammad. Ya kah? Abah Sidin Abdullah, Kai Sidin Abdul Muthalib. Berarti datu Sidin Hashim. Hashim ini kuburnya di Gaza, Palestina. Nggih, Sidin mati meninggal. Bini Sidin orang Madinah, Bani Najjar. Nggih, di Madinah namanya Salma. Jadi Salma ini kawin lawan Hashim. Ma'adaakan siapa? Ma'adaakan Abdul Muthalib. Saibatul Hamdi kah ngaran Sidin? Nah, data meninggal Hashim. Ketika Hashim meninggal, nah ini ngarannya keluarga nah. Nina Mamarina nah. Anak kemanakan ya yatim. Siapa nang menggaduh Saibatul Hamdi? Muthalib. Jadi Muthalib itu menggaduh anak anak Hashim. Anak itu bisa diartii abdun. Abdun itu hamba, hamba itu anak. Karena anak itu hamba kuitan. Dinta munya kadang hamba durhaka ngarannya. Nah, dinta. Lalu digaduh oleh Muthalib. Nah, sejak itulah Saibatul Hamdi dikiau orang Abdul Muthalib. Padahal bukan anaknya si Muthalib, anaknya Hashim. Cuma si Muthalib ini nang menggaduh. Maka lahirlah Abdullah, Hamzah, Abbas. Dari Abdullah lahirlah Nabi kita Muhammad. Nabi Muhammad nih luar biasa tahu jasa keturunan siapa? Bani Muthalib. Nah, inilah timbul namanya ahlul bait. Jadi memang beda sanak besepupu bekal warga tuh kayak itu. Ada muallah, nikmal maula wa nikman nasir. Hasbunallah wa nikmal wakil, nikmal maula wa nikman. Maula itu apa? Maula itu artinya orang yang dekat. Orang yang dekat itu gawiannya apa? Nasir, menolong. Ini pondokan ulun nih nama asrama inya kada jauh lawan pondok. Tujuan ma asrama para pondok, apalagi tinggal di pondok, pasti niatan sebuting hendak berkhadam lawan pondok, hendak berkhadam lawan guru. Karena punya jauh ngalih berkhadam. Ngalih gitu. Kita hendak sarumah lawan kuitan atau rumah hendak parak lawan kuitan. Tujuannya pasti satu,
hendak nulungi kuitan, ya kah? Karena munya jauh tangalih, munya jauh ngalih, jauh ngalih. Jadi pertanyaan satu, siapa orang yang menolong kita? Jawabannya orang yang parak lawan kita. Aku jampun maaf, jak ada kau menolongi, aku jauh jangan. Siapa orang parak? Keluarga. Keluarga pasti kerabat, karib, wali, nasir, nikmal maula wa nikman nasir. Nah dinta artinya ada gampangan dinta wali murid. Wali murid itu berarti kuitannya, ya kan? Dan menolonginya, bayar SPP, menyekolahkan, nukar buku, macam-macam. Nasir ngarannya. Cocok tadi takrib silaturahim, muwalatuhum wa mahabbatuhum aksar min gairihim. Itu arti silaturahim. Nah, sama itu telah dinta. Jadi beda sanak tuh rakat-rakat. Jangan ranggang-ranggang. Beda sanak tuh betul tulungan. Jangan ikam aku. Itu tuh jangan nafsi-nafsi itu jangan. Itu tuh ada bagus. Kuyang-kuyang hantu-hantu aja. Ikam-ikam aku. Itu bagus. Berarti sekong kuyang, sekong hantu. Kuyang tuh hantu perasaan ulun. Jadi jangan kuyang-kuyang hantu-hantu, ikam-ikam, aku. Jangan sama itu. Ada sanak apalagi nih ulun abah meninggal, mama meninggal, mudahan dapat rahmat di kubur, amin. Itu nah inta meninggalan kuitan ulun di sanak Tuhan inta. Jadi ada rasa tanggung jawab lawan ading-ading nih. Mengapa gerang seakan-akan seorang menampati kuitan. Bahkan ulun melihat di dalam kitab itu ada takumu makamal abah, orang yang menampati abah. Dengarkan ulun, abah meninggal, pertanyaan satu, siapa yang menampati abah? Ada dua ulama yang berpendapat. Yang pertama dasanak abah, berarti apa? Paman. Jadi punya hari raya tuh ilangi paman. Hari raya tuh nah ilangi paman. Abah meninggal sudah, paling kuburnya lagi diziarahi, ilangi paman. Tak kumpul lawan sapupu anak saurang nah. Nah satu, ada yang berpendapat yang ganti abah tuh paman. Yang kedua, ada ulama yang berpendapat munya abah meninggal, yang mengganti abah itu adalah dasanak panuhanya, das kakak kita nih. Nah dinta ibaratnya hari raya tuh, ibaratnya hari raya nih lah kehendak nih. Jadi ading-ading tuh ke rumah siapa? Ke rumah ulun, ke rumah kakak. Nah dinta apalagi ada ading halus, siapa nama ongkasi? Kita mau ongkosi sekolah tonglah abah mama dah meninggal gitu. Jadi sama itu arwah abah arwah mama himung dikubur. Mengapa gerang ibaratnya meninggal itu kada telantar tuh anak, ada aja kakaknya nama ongkosi adingnya. Mudahan hidupnya jangan pemalar, mudahan bini kita jangan memalarakan juga lawan duit kita, amin ya Allah. Nah ditata nang langkar tuh bantu berataan desana ka ipar ka bantu ya, mudahan murah rezeki hidup nih. Nah sama itu telah. Nah ditata mama pulang, mama meninggal, siapa ganti mama? Yang ganti mama dua juga. Satu berarti dasanak mama, siapa bebinian dasanak mama, atau dasanak kita bebinian. Ada bisi danak bebinian itu ganti mama. Sayangi tah. Nah dinta sama itu cara pandang pikir supaya kita lawan bakal warga beda sanak itu bagus. Terkadang wayah ini ulun tiring-tiring, ulun lihat-lihat, terkadang lawan orang rapat, lawan keluarga ranggam. Nang dibawa ke warung tuh orang
seharusnya nang dibawa ke warung keluarga kan itu seharusnya gitu. Nang bagus tuh bawa isunyaan itu nang bagus. Nah sudah. Anu ada kecemburuan sosial tuh ada kecemburuan sosial tuh ada, kecemburuan sosial tuh pasti ada. Orang lain dibantu di sana kadalah kan itu pasti ada kecemburuan sosial tuh ada. Nah kemudian pulang sambungannya firman Allah Ta'ala wabil walidaini ihsanan wabizil qurba, surah An-Nisa ayat 36. Kalau kita lihat di belakang sebelum wabil walidaini, janganlah kalian mensyarikatkan Allah sedikit pun, baik itu syirik jali baik syirik khafi, yakah baik menyembah selain Allah atau menyembah Allah cuma kada karena Allah, itu ngarannya ria, ujub, syirik, minta puji, itu syirik khafi namanya. Kalau syirik jali menyembah selain Allah, jangan serikatkan Allah. Wabil walidaini ihsana, dengan abah mama berbuat bakti, berbuat ihsan, berbuat baik. Berarti antara Allah lawan abah mama betatai. Karena ridanya Allah tergantung rida abah mama, ya kah? Anu murkanya Allah tergantung dengan murkanya abah mama betatai. Wabil walidaini ihsana. Nah sambungannya wabizil qurba, berarti ihsanan, ihsan juga kepada zil qurba, berarti antara abah mama lawan anak abah mama lah, desanak ngarannya, atau desanak abah mama atau paman ngarannya, ya kan? Atau anak paman sepupu ngarannya, atau anak desanak, anak kamanakan ngarannya, sama itu teh. Anak kamanakan ngarannya. Nah, anak kamanakan hari raya nah diberi duit imongnya. Terima kasih paman, terima kasih uwa kah? Uwa julak paman. Itu teh. Orang kampung nyebut acil tak? Itu teh. Acil laki, acil bini. Minta duit tahun acil jar. Rasanya bisa singot. Itu acil laki ngarannya. Nah, jadi betatai itu betatai. Bahkan di kitab itu di Quran itu jar wabizil qurba wal yatama wal masakin wal jari jil qurba ila akhir. Yatim miskin tadudi, yatim miskin setelah jil qurba wal yatama wal masakin. Kita santuni anak yatim bagus, kita santuni orang miskin bagus. Cuma ada keluarga kita nang susah, mengapa kada dibantu? Apa Qurannya jil wabizil qurba hanya wal yatama wal masakin. Nah, jadi kada gegampangan keluarga nih, kada gegampangan sama itu. Jangan ada pemutihan tuh, jangan ada. Jangan ada pemutihan tuh, jangan ada. Gitu, jadi itu sunatullah, hukum alam gitu. Yang diangkat itu kan yang jadi nabi Musa, Harun, bukan Karun. Padahal Karun tuh sepupu sekali tuh, abah sama abah beda sanak. Cuma yang didoakan Nabi Musa jadi nabi Harun, karena Harun itu desanak. Kalau Karun sepupu. Jadi Karun kada kawa bahiri lawan Harun. Mengapa kada bahiri? Karena Harun itu desanaknya Musa, sedangkan Karun sepupu. Itu wajar itu tak? Wajar itu tak? Nah sama itu tak? Itu jupang nang langkarnya tuh, nang langkarnya tuh. Ini bukan jabatan lah. Kalau jabatan kena nepotisme ngarannya. KKN itu korupsi. Kaknya kedua apa? Hah? Kolusi. Nah, kolusi lawan nepotisme. Nang bejabat tuh bebuhannya berataan. Itu kah kisahnya? Ordil orang dalam. Itu istilah.
Cuma adapun masalah kasih sayang, masalah menolong itu kadeda istilah nepotisme. Memang sama itu seharusnya ulun diisi pondok, diisi pesantren, anak ulun maajar, ya kah? Desa anak ulun maajar, anak kamanakan ulun wajar, ya kah? Ulun pendiri, ulun perintis, ulun bukan pewaris. Gitu. Kada gegampangan perintis, nyaman pewaris, duduk besila aja lagi. Nah, jadi oleh karena itu ada keluarga, ada desanak, ada anak maajar inya di pondok wajar. Mengapa jadi wajar? Memang pondok ulun sama itu. Murid ulun yang maajar wajar karena murid ulun, didikan ulun wajar. Nah sama itulah. Jadi sama itu juga hukuknya sepantasnya sama itu. Jangan sampai rapat lawan orang, ranggang lawan keluarga. Jangan sampai orang lain dibantu, keluarga kada dibantu. Ada kejenjangan sosial. Itu tuh nang maulah nang bisa nang bakalahi. Nah, ada berawaan sama itu. Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa innal jannah yujadu rihuhu min masirati alfi amin. Bahwasanya surga itu sudah dapat dicium. Ada artinya lih. Artinya ada. Fa innal jannah yujadu rihuhu min masirati alfi amin wala yajidu riha akun wala kati urahim. Artinya surga tercium baunya dari perjalanan 1000 tahun. 1000 tahun lagi hanya sampai surga tuh baunya. Berarti apa nah? Surga tuh harum bener. Surga tuh harum. Mudahan surga beratan. Surga tuh perjalanan 1000 tahun. Bukan perjalanan 9 jam. Itu Jeddah Mekah, Jakarta Jeddah 9 jam 10 jam. Ini perjalanan 1000 tahun, bukan 3 hari. Perjalanan 1000 tahun, surga tuh sudah keciuman baunya. Berarti dalil surga tuh apa nah? Harum bener. Mudahan kacar. Amin ya Allah. Gini semangat beribadah. Mudahan kita tak kumpul di surga beretaan. Sebagaimana kita tak kumpul di Masjid Nurul Falah, mudahan kita tak kumpul di Darul Falah. Surga insya Allah. Amin ya Allah. Nah, jadi surga tuh harum banget. Cuma sayangnya ada orang kada mencium. Ada mencium. Berarti jauh banget dong surga tuh. Jauh pada 1000 tahun perjalanan berarti. Nah, sambungannya dari perjalanan 1000 tahun. Tetapi tiada mendapati bau surga orang yang durhaka lawan kuitan dan memutuskan tali silatur. Jadi ada hubungan hadis dengan Quran. Qurannya wabil walidaini ihsana wabizil qurba. Hadisnya wala yajidu rihaha akun wala kati urahim. Orang yang durhaka, orang yang memagat tali silaturahmi bersaudara itu kada mencium bau surga. Ada di dalam kitab ada seorang laki-laki tulak haji. Mudahan kita haji umrah berarti. Ketika tulak haji, nggih, rupanya nang tulak haji ini orang sugih, orang berduit. Ketika wukuf di Arafah memakai kain ihram, bingung mandak duit, membawa duit kebanyakan ke Makkah. ATM kadeda bang juga. Nah lalu kemana ma anda? Lalu di Mekah itu ada orang nang terkenal aminun, orang nang amanah, kawa diunjuki duit. Nah kadeda bank, kadeda bahari, kadeda banknya manusia. Nah udah sana, wahai Pulan bin Pulan, pian orang saleh, pian orang zuhud, orang paibadah, ulun nitip duit boleh lah. Karena ulun memberi ibalayan, terima kasih. Ini pahadangan ulun haji aja. Karena tuntung haji ulun cari pian
satu mat ini padangan wukuf ya. Kada nyaman kalau duit di awak kebanyakan. Ikat pinggang kada ada beheri, tas manang ada beheri. Minta titip duit. Berapa duitnya? Di kitab itu jar alfa dinarin, 1000 dinar. Satu dinar itu 4 gram. Kali 1000. Berapa tak? 4000 gram kali duit 1 juta. Punya banyak lah. Kada gagampangan titip. Tuntung haji ibadah haji datangi nang laki-laki aminon nang tadi sakalinya meninggal. Rupanya rahatan anu tuh meninggal. Nah, meninggal pandiri bininya, keluarganya di mana maandak. Ujian nang bini kami kada tahu. Dasar kada tahu. Diteta lalu abut di mana maandak duit nang 1000 dinar ngene. Datangi orang alim di Makkah, ya ulama Makkah, wahai orang alim Makkah, ini. Jadi ujar sidin kayak gini aja, ikam tengah malam datangi sumur Zamzam. Di sumur Zamzam itu kiau ngarannya. Mengapa gerang? Karena sumur Zamzam itu berayat lawan surga. Rupanya banyu tuh jadi tali-tali pun lawan orang sebelah. Orang alam akhirat. Inggih. Tengah malam cari sumur Zamzam. Bahari kan kada betutup. Jadi datangi sumur Zamzam tengah malam lalu berkiau, wahai Fulan bin Fulan. Dia menyahuti, hai, kada di surga mau, kan sumur Zamzam itu kan ke surga. Wahai Fulan bin Fulan. Dia nyahuti juga. Sampai 3 kali kada ada menyahuti. Nah, hilang duit ini. Gitu. Datangi pulang guru-guru kada ada mahirani. Ujar sidin innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Hai, apa orang saleh lah tang kada ada menyahuti. Sama ini aja, ikam pergi ke Yaman. Ikam pergi ke Yaman, di situ ada sumur berhut. Sumur berhut ini lalawanan sumur Zamzam. Sumur berhut itu pamu jahanam, itu inyak tambusnya ke neraka jahanam. Datangi sumur berhut. Datang ke sumur bercari, pian kada mencari duit 1000 dinar ini apa? Dicari ipang, sayang ya bang. Sampai ke sumur berhut malam juga bakuria. Wahai Fulan bin Fulan. Menyahuti. Jar. Tepon bahasa kita. Nah, aina zahabi jadi kita tahu. Aina zahabi, mana duit ulun mana amas ulun mana dinar ulun nang 1000 tuh mana. Ujar inya di bawah tanah ujung rumah sebelah kanan di bawah tikar. Rupanya ditabuknya di tanah. Bini kada tahu. Mati. Gitu tak. Terima kasih jar mamadahi. Rupanya betakon, 4 betakon lah. Pian orang saleh, pian sembahyang berjamaah rajin, tulak kuliah subuh rajin. Nyinggung berarti ini nih. Beribadah baca Quran rajin, bersedekah rajin, umrah haji rajin. Nang apa pian tanah katakan neraka nih apa? Napa pian nang takkan neraka taka sumur berhut kada di Zamzam ngapa? Oh, bakisah. Ulun ini bujurai pa ibadah, bujurai penyadakah, bujurai rancak berumrah. Ulun lawan desanak kada barawaan. Itu di kitab tak. Di mana kitabnya? Kitab Dalailus Sailin. Di dalam kitab Dalailus Sailin ulun tak dapat kisah itu. Gara-gara kakak lawan ading kada barawaan mamagat tali silaturahmi. Mudahan kita bedesanak akur. Amin ya Allah. Itu tak. Anu jangan kada barawaan, jangan kada bersapaan. Masalah nang keles-kelesnya itu wajar aja.
laki empat betakon ulun nah laki bini bisa lah bakual. Oh bisa benar kayak Tom Om Jiri bisa benar, cuma tetaplah sarumah, tetaplah sakalambu, tetap ayo pang belajar kalahi warik, pang lihat warik bakalahi pakawananya pulang gitu tuh. Habis pisang, ada pisang becakot pulang inya. Hidup ini terkadang gara-gara dunia manusia ini bakalahi, gara-gara warisan kada berewaan ya kala gara di pasar tuh nah gara-gara lapak berebut lapak aja bakalahi pedagang-pedagang itu tak. Jadi mudahan kita berdasar anaknya raka. Amin ya Allah. Jaga banget kita kuliah subuh rajin, bersedekah rajin, berjamaah rajin, umrah umpama rancak lawan dasarna kada baik lah. Nah di sumur berhut pamu jahannam di kitab tak. Nah di tak. Nah kemudian berkata ulama ingin situ, mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu salih salihah, mudahan kita mati husnul khatimah.